Shalom. Gupkhiatna tomno holimna a part 3-na i thulu dingin ah Jonathan hoih manin ah Mephibosheth in ah kumpi inn luahkha cih thu kikum nuam hi hang. Topa kammal Lai Siangtho mun khat sim ni. Samuel nihna a lian 9 a neu 7. Tua ciangin David in ama kiangah, lau kei in, bang hang hiam cih leh na pa Jonathan hangin nangma tungah migitna kong lak ding a, na pu Saul leitang khempeuh nangma tungah kong pia kik ding hi. Tua ciangin nangmah in ka sabuai-ah an na ne tawntung ding hi, a ci hi. Saul kumpipa in ah Pasian thu a man loh manin ah ama sung panin a kumpi gam kilakhia in ah a vengpa David tungah a kipiak a kipanin ama sungah kha gilo khat lut ahih manin ah Saul in ah a tawntungin ah David hazat ding le muhdah ding hong kipan a, a tawpna ciangin ah tua muhdahna bek tawh hong pha lo in ah thah hong sawm in ah teipi tawh a khawhna ahi zongin, a lupna va pai in ah teipi tawh a va sutna ahi zongin, a hunhun in ah David thah theih nadingin vai hong hawm tak ciangin ah David in ah Saul kiang panin ah a suahtak theih nadingin a hanciam theih tawp bangin ah hong hanciam a, a tawpna ciangin ah Saul i tapa Jonathan in ah David tungah itna hong nei-in, David le Jonathan kikalah bangzah dong itna hong om hiam cih leh, pasal khat in ah numei a itna zah dongin ah amaute gel kikalah ki-itna hong om tak ciangin, Jonathan in ah David kiangah, lau kei in, ka pa lungsim ka theih hunhun in ah kong hilh ding a, nang tungah a sia kong tun kei ding hi. Tua ahih manin ah nang tungah siatna kong tut tak leh Pasian in ah hong dawm kei ta hen, cih zah dongin David adingin ah kam na ciam in ah a hunhunin Saul i khut sung panin ah David a suahtak theih nadingin Jonathan in ah na na vaihawm in ah na hanciam tawntung hi. A tawpna ciangin ah Saul i inn sungah David omkhuan ngah nawn loh bek tham loin hong lem nawn loh takteh a galkap teng tawh a nungzui teng tawh gam sungah va tai uh a, gam sungah a galkap teng tawh a om ciangin Saul in ama galkap teng tawh tua David hong delh in ah thah dingin a om omna munah hong sulzuih a, Samuel masa a lian 24 a neu 4-na ah kawhawm sungah David te lawmta teng a buk laitakin Saul in ah a tungah dai lengin David in ah Saul khoih het loin ah a puanmong tep atin, a nihna ah Samuel masa a lian 26 a neu 11-na ah Saul te giahphual a lupna munah David zanin va pai in ah Saul kumpipa i a teipi le a tuithawl laksakin a gal panin ah Saul kumpipa kiangah ama lak puanmong tep, ama lak a teipi le a tuithawlte pulak in ah hong om napi, Saul in ah, ka tapa David aw, kei mawh ing, khial ing, a cih hangin a lungsim sungah kisikna taktak a om loh lam David in thei ahih manin Saul kiang zuan ngam loin hong taitai in hong kidelhdelh uh a, a sawtna ciangin ah Saul kumpipa le a ta teng Gibeon mualah gal sungah a nuntakna uh hong bei in ah hong sih tak ciang David in ah kumpi tokhum hong luah a, ni khat ni in ah tua David in ah kumpi tokhum panin ah thu hong ngaihsun in, Saul kumpipa khut sung panin ka suahtak theih nadingin ah a hunhun a kei hong it a, thuhoih hong bawl a, kei hong sel tawntung Jonathan hong phawk kik tak ciangin ah a nasemte le a nuai-a thudotte hong samin, Jonathan in ah kei tungah a hong migitna ka thuh theih nadingin ah ama suan le khak a om hiam ci-in a kansak ciangin, a nuai-ah a thudotte in ah kumpipa kiangah, om hi, Jonathan i a tapa, Saul i a tupa Mephibosheth kawng nuaisiah a zaw khat a kikhoih in ah a om a nungta lai khat om hi ci-in a gen takteh David in ah tua Mephibosheth va sam un ci-in ah a kumpi inn sungah samsak hi. Ute naute, hih sapna aw Mephibosheth in ah a zak laitakin ah bangzah dongin ah a dipkua ding hiam? Bang hang hiam cih leh a pu Saul in ah David sun tawh zan tawh gampalak ah a guam a mual ah a delhpa ahih manin amah bekbek Saul i khang sungah om lai mawk ahih manin kumpipa in ah Mephibosheth a sapsak ciangin ah Mephibosheth in ah a lungtang sungah a hing ding le a nungta dingin kilametna khat zong nei loin kumpipa in ah ka pu tungah a hehna kei tungah hong thuk ding hi cih bek mah a lungtang sungah a vom le a neih thu hi a, a maite khing in ah a lungtang kitam zanin ling keuhkeuh in ah David kumpipa mai-ah hong bawh tak ciangin David kumpipa in ah bang na na ci mawk hiam cih leh i Lai Siangtho simna sungah David in ah Mephibosheth kiangah lau kei in, bang hang hiam cih leh na pa Jonathan tungah ka lungdamna, kei tungah a hong migitna ka thuh theih nadingin ah ama tapa nang tungah kong thuk ding a, tuni a kipanin na pu Saul i neihsa leitang khempeuh nang kong pia kik ding a, ka kumpi inn sungah an ne-in kei tawh sabuai khatah i umkhawm ding hi ci-in ah Mephibosheth in ah a lamet loh penpen kammalte tua lai munah na na za hi. Mephibosheth i cih pen a pumzaw, pumlang khat a zaw mi khat hi napi-in tua ni a kipanin ah a pu Saul i leitang khempeuh ama khut sungah kipia bek tham loin David i inn sungah a sabuai sung, a sabuai kimah ankuang umkhop khuan tua ni a kipanin ah na na ngah mawk hi. Ute naute, tuni in ah hih tangthu tungtawnin ah bang gen nuam i hiam cih leh tuni in ah Mephibosheth in ah kumpi inn sungah kumpi an a nekkhakna le a pu Saul i neihsa khempeuh ama khut sungah a tunna pen ama hoihna, ama hanciamna, ama pil lua siam lua ahih manin, kumpipa maipha mu lua ahih manin cih thu hi loin ah a pa Jonathan i hoihna hang na na hi hi. Jonathan hoih manin ah Mephibosheth in ah hamphatna khempeuh na na tang hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Khazih gam sungah Pasian innkuan mi khat suak bek tham loin Pasian i sabuai, innkuan sabuai ah um kha in, tapa za ngah in, gamluah za ngah in, ankuang i um theihna tuni in ah eite hoih man hi loin i Topa Jesu Khrist i hoih man bekbek in ah tuni in en gamluah za a ngah i hihna hih tangthu in ah hong phawksak nuam hi. Jonathan hoih man bekbek in Mephibosheth tungah a tansa uh go le gam khempeuh David in ah a piak kik mah bangin, tuni in ah singlamteh tungah Jesu Khrist in hong thuaksakna, hong sepsakna, a zawngkhalna hangin, tuni in ah Adam hangah i tansa mawhmaina, hamphatna khempeuh tuni in ah Jesu Khrist hangin ah eite tungah hong kipia kik ta hi. Tua ahih manin tuni in ah eite hoih man hi lo, eite pen Mephibosheth bang i hi a, a pumphel lang a zawte hi hang. Tapidaw kum tampi tak i om hangin ah a pongcing ding le a cidam kim tapidaw ding mi kibaih tuan lo hi. Pasian phat a lamlam khat pen sehsuah khong pia nuam lo, tua zong pumphel lang zawtna hi a, panmun nei a, a hanciam mahmah mi khat in panmun a neih nawn loh ciangin ah biakinn tung zo lo cih bang ahi zongin, a lamlam mi khat in ah mawhna maisak nuam lo cih bang ahi zongin, a kikhawmkhawm mi khat in ah sehsuah pia nuam lo cih bang ahi zongin, i nuntakna sungah Khristian li phiat, Khristian pum zawtnatna, pum phellang zawtnatna a vei tampi tak i om a, tua in ah tuni in ah Mephibosheth i nuntakna bang ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha a ngah thei ding le Pasian sabuai ah ankuang um theihna a ngah, i ngah nadingin ah ei lampang panin ah i hoihna, i pilna, i siamna, i masuan ding khat zong om loin Mephibosheth bangin ah mi beidong, mi dam lo, mi phellang zaw, upna langbai i hih laitakin, tuni in ah i Topa Jesu Khrist i hoihna vang bekbek in ah Pasian innkuanpih hong kisuaksak bek loin i Pa Pasian mai-ah kumpi ankuang a um thei dingin ah tuni in nang le ken tua hamphatna a ngahte i hi hi. Tua ahih manin ute naute, ei hoih man hi lo hi. Ei pil le ei siam man hi lo hi. Mephibosheth in David ankuang um kha a, Saul neihsa khempeuh a ngah kik theihna pen Jonathan hoih man ahi hi. Tua mah bangin Pasian a lungkimsak taktak pen eite hoih man, gamtat man le i lungsim a siangtho luat man hi loin Jesu Khrist hoihna vang bekbek, Jesu Khrist hoihna hanga eite in ah suahtakna, hauhna, damna, mawhmaina ngah in ah i Pa mai-ah kumpi ankuang umkhuan ngah in tanu tapa za le gamluah za a ngah i hih lam i tel ding tuni in ah hih tangthu tungtawn in ah a kihanthawn nuam i hi hi. I Topa Pasian in ah mimal kim tungah telsiamna hong guan henla, tua Jesu Khrist hoihna a belkim dingin ah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.